ka 5000 väga lähedast intiimset sõpra, kes mul seal on. Mõni ikka nendest vaatas. ja nõnda siis Jumala sõna sai külvatud. Amen. Tänu Jumalale. Kiitu sissendale. Nüüd kallid emad, kõigile head emade päeva. Amen. Mõned emad on taevas nagu minu ema, aga kõigil, kes on siin maa peal, olge õnnistatud. Ja Siim, meie ustav uksehoidja ja tervitaja abiline, ostis teile kõigile. On see orhidee, jah? Orhidee, see on teile kõigile kamba peale. Nii et saate, jah, teeme Siimule üks aplaus ja... Pärast me paneme selle koridori sinna või tähendab kohvikusse sinna küünalde vahele, siis saate kõik vaadata seda ja sellega pilti teha Siimu poolt. Nii et palju, palju õnne emadele. Amen. Ja üks ema ütles oma pojale pühapäeva hommikul, et kas sa kogudusse ei lähegi. Ja poeg ütles, et ma ei tea, et ma ei meeldi nendele inimestele ja mind ei tahet eriti sinna ja... Ja mul ei ole mingisugust soovi sinna minna. Ema ütles, ei, ei, sa saad valesti aru. Sind tegelikult tahetakse seal, sind hinnatakse, sind austatakse seal, sa oled vajalik selle kõigele lisaks, sa oled selle koguduse pastor. Nii et sa pead minema. Okei, okay. Minu ema niimoodi mulle ei ütlenud, aga kuskil kellegi ütles. Ma tahaksin täna võtta ja jagada teile ühest väga tähtsast printsiibist. Ja kui sul piibel kaasas on, siis sa võid ka selle avada Markuse evangeeliumist. Peatükk 6 ja me jõuame siit lugeda salmidest 4 ja 5 ühe hetke pärast. Ja ma tahaks tervitada meie kurte, kes on meie seas täna. Nii et tere tulemast meie keskele kurdid. Halleluja, rõõm teid näha. Amen. Ja õde on tulnud Tallinnast neid tõlkima. Oled sa Tallinnast ju, eks ole nii? Sa oled Pärnust? Ah, nii, okei, okay, okei. Okay. Ma panin sind juba pealinna, okei. Okay. Hästi. Sa oled suve pealinnast, hea küll. Mul on ka au ja privileeg metodisti seminaris õppida siis koos meie kurtide pastoriga, Riho Kurega. Ja Allaniga. Ja ma mõtlen nende meeste peale vahest seal, kui mina pean tavalises koolipäevas kella 9 hakkab pihta kuni 17.45 peagu kella 6 kuulama õpetajat ja kui ma ära väsin, siis ma võin pilgulast aknast välja vaadata, kuidas, ma ei tea, tihane lendab või mingisugune laev liigub seal sadamasse või mis iganes juhtub, aga need vaesed mehed, mitte vaesed selles mõttes, aga peavad vaatama seda tõlki omikust õhtun enne see pead ära pöörata, sest mõni ei kuule midagi. Nad on väga tublid ja siis... Kuuljatel väsivad kõrvad ära. Ja oled sa kunagi ütlenud endale, et mul on kõrvad väsinud. Kui sa just teismine ei kuula vastavad muusikute kõrval toas, siis sa võib ütled, et kõrvad on väsinud. Aga meil oli loovtöö vaja koolis teha Jeesuse erakordsest elust. Ja siis Allan, kes on siis üks kurtidest. Kurtidel on eriliselt hea and nagu igasuguste joonistuste, piltide, kujundite peale ja noh, loogiline see, mille najal nad elavad. Igasugused raamatud ja nende lugemine ja kirjutamine ei ole nende lemmik tegevus. Ja siis Allan joonistas suure loova tööpildi seal, kus Jeesus elust ja seal oli suur elektrijaam ja kuskilt tuli vägi välja, läks kuskile suur tamm, oli selle tohutu fantaasia oli kasutatud seal. Loovas töös ja siis ma vaatasin Allani tööd veel, mis ta oli teinud Jeesuse erakordsest surmast. Meil oli vaja teha nagu reportaas, nagu sa oleks 2000 aastat tagasi olnud seal risti juures ja siis olnud reportere teinud kas roomlaste poolt või juutide poolt või isegi no, paganate poolt sellise reportaasi ja siis Allan oli teinud seal, ma vaatasin tema pealkirja oli, et Jeesus surm kui aatompommi plahvatus. Ja ma veel ei tea, mis ta see sõnum oli, aga nendel meestel on fantaasia vägev. Nii et
See on tore, et kurid on meie seas. Tere tulemast. Absoluutselt. Amen. Nii, ma tahan teile lugeda nüüd Markuse evangeeliumist. Peatükk 6, salmid 4 ja 5. Aga Jeesus ütles neile, profet ei ole mujal autu kui oma majas. Ja ta ei saanud seal teha ühtegi muud vägevat tegu, kui ainult panna oma käed väheste haigete peale ja nad terveks teha. Ma tahaks täna rääkida teile, jagada teile austuse printsiibist. Austuse printsiibist. Minu vaimulik isa, doktor Ed Cole, õpetas, et kõik, mida Jumal teeb, ta teeb seda vastavalt ühele mudelile, mis on rajatud teatud printsiibile tema kuningriigis. Iga asi, mida sa piiblist loed, ilmutab mingisugust mudelit. Iga õpetus, mida Jeesus õpetas, tähendamissõna või oli see lausa välja öeldud tõde, oli mingi põhimõte, printsiip, mille alusel ta eeldas, et meie toimime ja nende alusel, nende põhimõtete alusel ka ise elame. Ja kui sa mõtled Jeesuse evangeeliumi peale, siis üks mees on ütlenud väga hästi, et Jeesuse evangeelium on Jeesuse isik ja Jeesuse õpetus. Ja see, mida tegelikult Luukas ütleb, mida Jeesus alus peale õpetas ja tegi. Üks oli, mida ta tegi oma eluga ja teine oli see, mida ta õpetas rahvale. Ja vahe tihti on selles, et inimesed, muidugi kristlased loomulikult, on vastu võtnud Jeesuse isiku. Me oleme ta päästjaks vastu võtnud, me usume, et ta on meie issand ja päästja. Aga mitte võibolla sellise respektiga suhtunud tema põhimõtetesse. Me oleme lihtsalt eeldanud ja ootanud, et Jumal teeb asjad ära meie jaoks. Vahest kristlased ootavadki, et Jumal teeks kõik asjad ära meie eest. Ja me ei pane võibolla sellist rõhku tema põhimõtete järgimisele, kui võibolla vahest isegi teevad seda inimesed väljaspool kirikut. Ja tõesti, edu meie elus ei tule mitte lihtsalt sellepärast, et Jeesus on tulnud meie ellu. Jeesus on meie päästja. Amen. Aga ma tean kristlasi, kes võitlevad oma elus, kes on raskustes ja väljakutsetega silmitsi, vaesuses, võibolla haigustes. Igas mõttes võivad olla lüüa saanud, sellepärast, et me ei ole teadlikult rakendanud oma ellu Jumala sõna põhimõtteid. Ja Jumala sõna põhimõtted on asjad, mis teevad iga eduka ettevõtte siin maa peal edukaks. Need on põhimõtted, mis on tulnud Jumala sõnast. Nii et nende rakendamine on see, mis aitab meid edasi minna. Ja üks nendest printsiipidest, üks põhimõtetest on austuse printsiip. Ja ma mõtlen, meie ühiskond ei ole eriti nagu austuse põhimõtetega harjunud. See ei ole osa meie sellisest natuurist. Me ei ole sellises asjas nagu üles kasvanud. Me ei ole neid asju niimoodi näinud ja õppinud. Nüüd tasapisi loomulikult me õpime. Kiitus Jumalale. Aga piibra räägib austusest, respektist ja seda mitmes valdkonnas Jumala austamisest räägib piibel. Ma usun, et me peame ise ennast austama. Sellega näiteks, et sa pead oma sõna. See on enda austamine, kas pole nii. Teisi inimese austamine loomulikult samuti. Aga sa külvad tegelikult oma enda nagu ellu, kui sa pead oma sõna, kui sa teed teatud asju nii, nagu sa ütlesid. Piibel räägib vanemate austamisest. Siis ta räägib vaimuliku autoriteedi austamisest ja üldse autoriteedi austamisest. Ja ma tahaks neid mõningad asju täna puudutada siin ja kuna täna on ka emadepäev, siis sobib hästi rääkida vanemate austamisest ja austamisest üldse laiemalt. Ma olen mõtlenud selle peale ja ma ei tea, kas sa nõustub minuga, aga et eestlased tegelevad teatud sellise madalama mina pildiga, mis on tulnud meile, ma ei tea, kommunistlikust ajast ja kuidas meid koheldi ja paljudele eestlastele on loomulikuses väga raske nagu teisi kiita.
julgustada. Võibolla meie endis peituva sellise vaakumi tõttu, et noh, kui keegi saab väga palju kiita, et noh, aga kuidas minu käsi jääb? Ma en asja varju. Mind ei pandagi tähele. Ja me oleme kasvanud üles sellisel viisil, kus võibolla me ei saanud ka väga palju tunnustust ja kiitust ja armastust ja nii edasi. Ma mäletan ka minu emagi, ta armastas mind, aga ta ei oskanud seda väljendada paljuski. Kasutada selliseid sõnu ja mis julgustaksid mind. Rohkem ma sain tähelepanu siis, kui ma midagi valesti tegin. Kui ma tulin koju ja mul olid sellised kõverad hinded, kus sa tead, mis need tähendavad, siis ma sain tähelepanu. Aga 5 või 5+, noh, see oli okei. Nagu ütles John Binkley vist ütles niimoodi, et kui sa tuled oma selle tunnistusega koju, siis millistest hinnetest sinu ema ja isa tahavad kõige rohkem sinuga rääkida sellel tunnistuse lehe peal. Ikka tavaliselt nendest, ma ei tea, mis tänapäeval on, ka numbrid, eks ole, koolides suuremates ülikoolides on juba A, B, C, mul alati läheb sassi, mis, kus ma sain läbi või saan, mis see tähendab. Ma ei ole nendega arvinud enam. Aga juba maast madalast me fokusseerime tähelepanu sellele, et mida ta teeb kehvasti, mida ta tehakse halvasti. Sellele pannakse tähelepanu, aga kui midagi hästi tehakse, me ei julge nii palju kiitust jagada. Mõtleme, et keegi läheb uhkeks, tead, keegi läheb isekaks, keegi tead, hakkab asja liiga lõdvaks lasma ja me oleme nagu kiitusega ja austusega ettevaatlikud. Ja tegelikult on meie enda nagu selline väärtuse kindlus tõestatud selles, et sa julged teist inimest kiita. Siis sa tunned ennast kindlana, järelikult, kui sa julged seda kiitust ära anda. Ja ma usun, et selles me peame kasvama. Aga rääkides sellisest austuse kultuurist, siis ma mäletan, kui ma läksin teist korda Ameerikasse ja Frank Constantino, vanglateenistuse juht seal, oli organiseerinud ühe perekonna, kelle juures ma peatusin ja ma viitsin enda juures, ma arvan, mingi 4-5 päeva. Ja lõpupäevadel, seal üks 3 päeva enne äratulekut, nad viisid mind suurde kaubanduskeskusesse, Eestis polnud selliseid asju siin veel ja ossid mulle hunniku särke ja sviitreid ja kampsuneid, sest need olid seal odav müügis, on sale nii-öelda ingliskeeles ja ma kõndisin välja seal poest. Ma ei tea, mul oli 7-8 kampsunid. Mul on üks veel tegelikult isegi alles. Pärast kõiki need aastat. Ja seda on nii palju pestud, et see number on tõmmunud väga väikseks, aga ta on alles mul. Okay. Ja mina võtsin need, nad olidki kiles, nagu ikka sinna sildi peal. Läksin koju sel õhtul ja panin need oma suurde reisikohvrisse ja panin need sinna ja kaane kinni ja lukku. See oli seal minu toas. Ja ma mäletan, ma tulin ära sealt Ameerikastelt reisilt ja hiljem nagu sain tagasi side, et ühe kolmanda isiku käes, kes ütles mulle, et tead, ma tahan sulle Janno midagi õpetada, mida sa pead õppima ameeriklaste suhtes. Ja see on see, et kui ameeriklane ostab sulle midagi, kingib sulle midagi, siis isegi kui sul võibolla see asi meeldi otsaselt, siis väljenda nagu tänumeelt selle üle, et tema sinu peal üldse mõtles, et ta noh, tegeles sinu ostis su jaoks midagi. See on noh, piisavalt hea. Aga teiseks ütles, et kui sa hindad midagi, tegelikult mina hindasin kõiki need asju, nad ei ostunud mulle lihtsalt, mida nemad tahtsid, vaid kui mul see meeldis, nad ostis selle. Siis pane see kohe selga. Jah, järgmine omiku tule selle särgiga juba alla. Tule sööma või mis iganes, me lähed välja, pane see selga. Mina seda ei teinud. Ja põhjus, miks ma seda ei teinud, oli sellepärast, et kui mina kasvasin ülesse emaga ja meil oli rahaliselt väga-väga kitsas alati, ma pidin iga suvi töötama selleks, et omal midagi osta, oli see siis magnetofon või mingit ja uued ülikond või mis iganes, kui ma läksin kooli, ma tegin selleks ise tööd. Ja kui minu ema kinkis mulle või ostis mulle midagi ilusat, ilusa särgi, ilusat üksid, mis iganes oli, siis see ei olnud mõeldud igapäevaseks rööpamiseks. Ja kui ma teine kord panin midagi selga liiga varas ja ma ütles, võtta see seljast ära, see on sünnipäeva jaoks mõeldud, nädala pärast sünnipäeva tulis, siis ma olen selle selga. Ja minu arust
viis, kuidas sa austasid kedagi, et keegi sulle midagi kinkis, oli see, et sa võtsid selle, lükkasid oma kapi sügavusse, et sellel ühel ja ainuksel erilisel päeval, olgu see sinu surmapäev või mis iganes on, ma teen nalja mõrgi, aga et siis sa võtad selle välja, paned selle selga, siis ma austan seda inimest, et ma hindan seda, ma ei rööpa sinu asju, ostetud asju. Aga Ameerika ühiskonnas, vabas ühiskonnas ja minu arust tänases pildis ma mõtlen, see on õige mõtlemine, oli see, et kui keegi sulle kingib midagi, sulle see asiga meeldib, pane see selga, kanna seda. Siis sa väljendad austust nende inimeste vastu, kes sulle aitse, nemad kingsid mulle 7-8 asja, ma ei pannud ühtegi nendes selga. Ükski kõlbad. Nad tundsid üsna kevasti, nad ei väljendanud seda mulle, aga pärast üks mees andis mulle natuke õpetust. Tänu Jumalale. Ja sa võid kasvada ühes keskkonnas üles ja arvata, et see ongi normaalne viis. Kui aga tegelikult on austus, millest ma tahaks täna natukene rääkida, väga tähtis asi, mida selgeks õppida. Mike Murdock, üks Jumala mees, ütleb niimoodi, et sinu saatus on sõltuv sellest, keda sa oled otsustanud oma elus austada. See võib olla Jumala sõna, see võib olla keegi õpetaja, sinu treener, keda iganes sa otsustad austada, kellega sa kaasa lähed. See võib olla kuskil kamp või gäng tänaval, keda sa rohkem austad ja sinu elusaatus on seotud austusega, keda sa austad, kelle sõna sa austad, kelle põhimõtteid sa austad. Nüüd, austus, heebrea keeles sõna on kabod, mis tähendab nagu raskus, kaalukas, see nagu kaalukas asi. Ja teine selle sõna tõlge nüüd on kreeka keeles väärtus, väärtuse andmine ja kalliks pidamine ja väärikuse andmine. Nii kui sa austad kedagi, siis sa pead kedagi kalliks ja sa lisad väärtust juurde sellele inimesele, sellele tõele, sellele asjale. Inglise sõnaraamat ütleb, et austus lähtub sellist tüüpi inimesest, kellel on suursugune hing. Inimene, kes austab, temal on endal on suursugune hing. Nüüd, kui sa oled väga kitsas ja sul on vaakum oma enda väärtuses, siis loomulikult ei julge midagi välja anda, sest omalgi pole midagi. Aga suursugune hing ja austamine tähendab ilmsiks saanud respekti. Ja ma usun küll, et tõeline austus on see, kui sa imetled kedagi, sa õpid temalt, sa järgid tema eeskuju ja väljendad oma armastust ja respekti ja tänu sellele isikule. Nüüd me peame midagi meeles pidama austus suhtes, et austus on tasuta and. Respekt võib-olla on see, mida sa teenid välja. Kui keegi teeb midagi väga-väga hästi, näiteks purjetamises, spordis, kuskil äris, mis iganes, sul on teatud respekt selle inimese vastu, kuna sa ei tunne teda, aga sa näed, kust on jõudnud, sul on respekt. Aga austus on seotud tihti ametiga, positsiooniga. Sa austad kuningat, sa austad presidenti, sa isegi ei tunne teda, sa ei teagi võib-olla, mis ta on teinud, aga tema amet on see, mida sa austad ja see on tasuta vabalt antud. Ja Jumal lõi inimese, laulude raamat ütleb 8. peatükk 5. salm, lõi ta pisut madalamaks endast ja ehtis teda au ja austusega. Mis tähendab seda, et inimesel on vajalik teatud määr austamist tema elus. Inimene vajab austamist. Sa funktsioneerid õieti, kui sinu elus on austus. Nüüd mehed võivad minuga nõus olla. Mehed loevad välja armastust sõnades austus ja usaldus. Kui mehed tunnevad respekteerituna oma naise poolt ja usaldatuna, siis nad tunnevad armastatuna. Neil pole vaja teha 1000 kallistust. Usalda mind ja ma tunnen ennast armastatuna. Mõni mees võiks mind toetada siin täna. Naised see vastu tunnevad armastust kiindumuses, tunnevad armastust hoolimuses. Vana klassikline näide. Naine lõikab köögitööpinna peal vursti lahti õhtuks. Külalised on tulemas. Mees kõnnib mööda, näeb nais seda tegemas. Ütleb, kallis, kas ma võin siin täidata? Naine, ta paneb tähele, muidugi sa võin. Annab talle noa kätte, mees hakkab lõikama ja siis, kui naine jääb üle mehe õla, talle seal instruktsioone andma, et ära lõika nii diagonaalis, ära lõika nii peeniks, ära lõika nii, siis mees tunneb, et teda ei usaldata.
Amen. Las mees lõikab vorsti nagu ta lõikab. Pärast lihtsalt kommenteerid. Minu mehe lõigatud vorst. Ma olen väga uhke selle. Ja esimese Peetruse kirjas öeldakse, et kõik inimesed vajavad austamist. Austage kõiki. Ja kõik väärivad ja vajavad austust. Ja muuses, austus on üks asi, mida Jumal vajab. Ilmutuse raamatus me loeme sellest, et Jumal väärib austuste lõpuks ja päeva lõpuks Jumal on ainukene, kes lõplikult väärib austust, austamist. Sellepärast, et kõik austamine, mis inimestele antakse, sa pead alati jagama seda kellegiga. Jumalaga kindlasti, sest sa, kõik ei ole seda sina teinud, eks ole. Sul on mingi andi, inimesed austavad siin selle ees, sa oled kena või tead, sa oled sotsiaalne ja sa oled inimeste jaoks palju teinud, aga päeva lõpuks ütled, see oli tema arm, mis aitas mind, aga Jumal väärib tõeliselt kõike austust. Lõplikult see kõik kuulub talle ja tema on selle asja kõik lõpsihtpunkt. Ja ma lihtsalt usun seda, sõbrad, et me vajame õppida rohkem austamist välja näitama meie eludega, meie ühiskonnas, meie ka koguduses kristlastena. Nüüd võibolla sa naisena mõtled, et minu mees pole päris selline, nagu ma tahaks. Ta ei ole selline juht, ta ei ole selline, ma ei saa tale aust näidata. Aga kui sa põlastad teda ja maha teda teed, siis on tal väga vähe inspiratsiooni tõusta selle kujutise kõrgusele, mis sul temast on, kui sa ei väljenda seda austust tema vastu, kui mehe vastu. Nii et mehed vajavad austust. Loomulikult ütles Peetrus meestele, et austage oma naisi. Kohelge neid kui nõrgemat astjat, mille pärast, et teie palved poleks tagajärjeta. Nii et kui mehed ei kohtle naisi õieti, siis nad raiskavad aega palvetamisega. Sest neile palvetele pole tagajärgi. Et austus on tähtis meeste poolt naiste suhtes, naiste poolt meeste suhtes, inimestelt ülemuse suunas ja kuna piibel ütleb, et kõik me peame austama üksteist, jõudke üksteise austamises või vastastikuses austamises üksteisest ette, tähendab seda, et kõik lõpuks saavad austust. Paulus ütles seda niimoodi, et need liikmed, kes on madalamad või isegi kasutan mitte madalamat, aga kes teevad võibolla sellest varjatumat tööd, nemad väärivad rohkem austust. Ühesõnaga, kõik saavad päeva lõpuks austatud ja Jumal lõi inimese vajadusega austuse järgi. Nüüd ma ei räägi enese au otsimisest, aga tegelikult me vajame seda. Nii nagu sa vajad armastust, nii nagu sa vajad kuuluda kuskile. Need on põhivajadused. Sa vajad tunda, et sa oled vajalik kuskil. Amen. Mitte, et sind ära kasutatakse, aga et sa oled vajalik siin. Amen. Sa oled vajalik siin. Nii et, ja ma täna ei taha niivõrd puudutada Jumala austamise teemat, kuigi see on nii lai, me loeme isegi õpetussõnades, et austa Jehovat oma varandusega. Nii et tegelikult üks viis, kuidas me saame Jumala taustada, lisaks sellele, et ma austan siin, on see, ma pean tema sõna. Ma austan teda, et ma toon talle oma kümnise. See kuulub temale. Ma austan teda sellega, et ma olen talle sõna kuulelik. Kui Jumal annab mulle instruktsiooni, mida teha. See on, kuidas ma austan Jumalat. Ja ma loomulikult võime austada ise ennast. Aga nüüd ma tahaksin rääkida natukene oma vanemate austamisest. Oma vanemate austamisest. Tead, esimesed kolm käsku Jumal annab, mis on seotud tema austamisega. Neljas käsk. Oli see vist neljas? Keegi võib järgi kontrollida. Austama isa ja ema ja see on esimene käsk, millega on seotud tõotus, mis kõlab, et su käsi hästi käiks, et sinu käsi hästi käiks, et sa kaua elaksid siin maa peal. Minu emal oli 8 venda ja õde, selles mõttes, et 3 venda ja 4 õde vist oli nii ja üks siis suri nurelt üks vendadest. Aga minu vanaisa omas maja siin Pärnus ja lahutas siis omal ajal minu ema emast. Kui minu ema oli 8-aastane, siis tema ema suri. Nii et
ta lõpetas sellega, et ta kasvas siis nagu minu vanaisa ja tema naise juures ülesse. Tema nimi oli Frida. Neil oli väike maja seal tähe tänaval. Ja minu ema käis väga tihti seal neil abis, neid toetamas, nende jaoks oma aega andmas. Ma mäletan väga tihti, ma olin seal ja mind pandi mädasid õunu korjama maast, et mis mulle üldse ei meeldinud. Ja mul oli onu, kes oli väga töökas ja alati pani mind tööle. Loomulikult väikestel lastel igavi ja tahaks, ma ei tea, mängida ja pullida teha, aga meie ajaviide oli see, et me pidime tööd tegema. Nii et kui sul igav, tee tööd. Okei. Okay. Aga ma näen, kuidas see printsiip töötas minu emajalus. Tema austas oma vanemaid. Nüüd, mida tema isa oli teinud ja ka ema muidugi lahkus varakult, võib-olla ühel viisil on taustamist väärt. Jättes maha, eks ole haige ema ja mis kõik juhtus seal, ma isegi täpselt ei tea. Aga see austus ei tule ainult sellest, mida inimene on teinud, aga sellest positsioonist, mis Jumal talle annud. Jumal valis sind tuua siia maailma enda läbi. Ja seal öelda, et austama isa ema siis, kui nad on väga ideaalselt sind kasvatanud, sest usu mind, ükski lapsevanem ei ole kõik asjad õieti teinud. Mitte ükski. Kõik lapsevanemad teevad vigu. Minu ema tegi vigu minu peal, herra muretse, sina teed vigu oma laste peal. Kindlasti teed. Ja me kindlasti teeme seda. Sellepärast andestus on alati osa meie elust ja andeks andmine on osa meie elust. Ilma selleta see ei jõuagi kuskile. Aga ometigi minu ema külvas ja aitas ja sellepärast ma seda tean, see ma olin ise väga tihti seal vanaisa juures ja tegin asju, mis mulle meeldid teha küll tolle ajal, aga ma näen seda, kuidas Jumala tõotus toimis ka minu ema elus. Nüüd minu ema 2011 ja noosite talle vähkkasva, mis pidi tapma tema vähem kui aastaga. Ta elas 5,5 aastat veel. Ma usun, see oli Jumala arv, mis teda kandis. Nii et Jumala sõna võib muuta meie elused. Ja see oli, mis juhtus talle. Nüüd, austus, kui selline on otsus tegelikult. Ja ma tahaksin mõningad mõtted jagada teiega, kuidas oma vanemed austada. Võibolla sinu vanemad ei ole enam lähedal, võibolla nad on igavikus. Aga ma mõtlen, see printsiip on tähtis. Mitte ainult meil, ma mõtlen näitamaks üles seda inimese vastu, kes on siin, aga ka temast rääkides, kes enam ei ole siin. Ja õpetussõnad, tässä on tohutult instruktsioone, kuidas oma vanemaid austada. Aga ma lähen nendest kiiresti läbi ja ma tahaks natuke rohkem aega võtta järgmiste punkti juures, kuhu ma jõuan. Aga õpetussõnad ütlevad niimoodi, et sa kuulad oma isa korrigeerimist. See on üks austuse viis. See on õpetussõnad 4, 1 ja 4. Siis ta ütleb niimoodi, sa pead oma isa poolt seatud kodukorda. Selle öeldakse niimoodi, et nii kaua kui sinu jalad on siin meie laual, teed sa nii nagu me ütlemeks ole. Kui sa oled oma pead ja maksad oma arveid, siis korralda oma kodukord ise, kuidas sa tahad. See on õige, see on piibellik. Amen. Ja muidugi, ma mõistan seda, et see on sinna maani, kuni see ei ole lahkuminev piibli põhimõtetest. Kui sinu vanemad nõuavad midagi, mis on lahus Jumala sõnast, et sa või, ma ei tea, palvetra või teatud asju teha, siis ma usun, et meil tuleb minna selle järgi, mis on Jumala sõna. Aga me loeme seda, et isegi Jeesus alistus oma isale emale. Mäletad seda, ta ükselt lipsas sealt minema ja oli seal templis, õpetas seal teed kirjatundid, arutlas nendega asju ja siis ema ütles, tead, ma oleme muretsenud sinu pärast, miks sa tegin meile niimoodi? Eks sa tead, et ma olen oma isa kojas ja mis seal kõik oli oma vahelised jutud, aga siis piibel ütleb, siis ta alistus neile. Ja tegi, mis õige, 12 aastaselt. Nii et teismelis iga ja Jeesus oli väga kallistuv. Õpetussõna samuti ütleb, et tark poeg rõõmustab oma isa. Mis koht? Õpetussõnad 6.20. Ma ei tea, mis seal üleval seisab. Ma sinna ei lähe vaata. Ma ei tea, mis on, seda paneb sinna see mees. Okei, võibolla see on see, jah. Ja pärast me anname teile, kellel midagi puudu jääb. Ma annan teile oma märkmed, nii et siis teile on kõik ilusti olemas. Aga meie tubli soundimees paneb sinna asjad üles ja ma ei ole alati järje peal, mis sinna läheb. Aga nüüd järgmine. Sa, tark poeg, mis teeb? Rõõmustab oma isa. Ja sa teed oma isa rõõmsaks, kui sa oled sõnakuulelik, kui sa kuulata nõu, kui sa lihtsalt armastad tarkust juba see, teeb isa rõõmsaks. Nii et õpetussõnad
10.1, 23, 25, 23, 9 räägib sellest, et meil tuleb rõõmustada oma isa ja ema loomulikult samamoodi. Siis sa ei räägi põlastavalt oma ema ja isa kohta. Õpetussõnades jälle 20, 20, 23 ja 22 räägivad sellest. Sa ei kohtle halvasti oma isa, olles üle olev näiteks. Õpetussõnad 19, 26. Ja loomulikult piibel ütleb veel, et sa ei tohi varastada oma vanematelt. Näiteks laenad ja ei maksa tagasi. Vanemad on väga helded, muidugi alati meile andma. Aga ma usun, et me peaksime oma vanemate eest hästi hoolt kandma ja mitte võtma. Mina omal ajal, kui ma väike poiss olin, siis ka, tead, ema raha kotist mõned kopikad võtta, see oli selline viis, kuidas ma sain omale koguda raha. Ühel päeva ema sai teada seda, et see ei ole asi, nii ei käi. Ma annan sulle, kui ma otsustan anda, aga mitte seda pidi. Sa ei tee häbi oma vanematele, oma käitumisega. Õpetussõnad 28-7. Ma mäletan seda aega, kui ma olin noormees, olin Uulus koolis ja ma ei mäleta nüüd täpselt klassi, aga mingil hetkel hakkas toimima selline asi nagu pikapäeva klass vist oli päev. Pikapäeva rühm. Ja selle mõte oli siis, et sa õpid seal ja vanemad on kuskil tööl, eriti ühe vanemaga, lapsevanemaga nagu mulgi oli. Ja ma mäletan, et siis ma seal õppisin päris kiirelt asjad ära ja seal oli üks õpetaja nimega õpetaja Tõnno, naiste rahvas. Ja tema oli see, kes võttis minuga ekstra aega ja kuidagi nägi minus andekust ja me saame väga lähedastaks. Ja tema õpetas mind malet mängima. Ja lõpeks ma sain nii heaks males, et ma panin ühe võistuse kinni Pärnus siin hiljem. Ma käisin Pärnusele võistusel. Ma ei mäleta, noh, mis võistusega nii edasi, aga ma võitsin selle võistuse. Aitsin veel ühel tuttaval seal ka võita ühe mängu. Niimoodi panin kõrvale sinna need nupud järjest ja siis tegin vastavalt käike, mis ta peaks tegema ja ta võitis ka oma mängud. Okei, see oli mitte hea tegu, aga see oli sükkene, nagu see oli. Aga siis Tõnno, kes niimoodi investeeris minusse, mina siis natuke suuremaks saades vastutasuks läksin talle maasikaraksu. Ja kõige hullem lugu sellest oli see, et selle päeval, kui me käisime seal raksus ja panime siis plehku, kui lõpuks ta tuli platsile, tal oli maja, mida ta ehitas seal ja mul olid seal klassivennad või koolivennad seal, kellega koos me käisime, siis keegi äkki ütles, et Tõnno tuleb. Plagasime ruttu kuskil võssa. Mõtlesime, keegi meid ei näinud, aga loomulikult oli ära fikseeritud. Ja pärast hiljem, kui ma olin oma kodu juurde jõudnud, nemad tulid tagasi oma maja pealt ja just nagu nimme nägid mind seal maja juures, peatsid auto kinni ja õpetaja Tõnno tuli mind noomima. Ja see juhtus olema nõnda, et see oli minu akendal teisel korrusel ja ema juhtus olema akna juures ja kuulma kõike seda. Oh boy! Ma ei hakka teile rääkima, mis pärast juhtus, aga see on väärt filmi. Aga mu ema tundis ennast häbistatuna. See minu käitumise tõttu, mis ma tegin, see oli häbiväärne käitumine. Pärast kõike seda, mis Tõnno oli minu ellu pannud. Sa kohtled oma isa ja ema sõpru lugupidamisega, ütleb õpetussõna 27.10. Ja anna andeks oma vanematele nende eksimused. Räägi neist head, teise Mooses 21.15 ja toeta neid igate pidi viies Mooses 5.16. Nüüd ma tahan tulla natuke praktiliselt tema viisid juurde, kuidas oma vanemaid austada ja need kirjakohad me anname pärast veel üle, kui keegi tahab. Nr. 1. Kuidas austada oma vanemaid? Ole tänulik neile. Ole neile tänulik. Doktor Cole ütles niimoodi, et Ed Cole ütles niimoodi, et sa ei saa kunagi olla liiga tänulik või liiga palju tänada. See ei ole, et üks kord tänasin, ma võin järgmine kord jälle tänada ja sa ikka tunned rõõmu sellest. Aga olla tänulik neile sellest, mis nad on teinud. Ma mõtlen kõigile lapsevanematele, kes on tegelikult õhutud vaeva näinud. Eriti nüüd, kus te olete paljud ise lapsevanemad, sa mõistad, kui palju vaeva ja ohvrit ja tööd ja magamata öid ja muretsemist ja kõike läks selle sisse, et lapsed üles kasvatada, kas pole nii, rääkimata raha hulkadest ja kõigest muust. Nii et ma ütlen, see väärib tänu. Kui palju, tead, tihti ma läksin oma kapi juurde ja ma olin juba teismeline ja mul olid, tead, sokid seal reaas ja püksid ja asjad ja kõik ilusti pandud. Emad panevad tohutu palju hoolitsust oma laste sisse, samuti isad teevad seda. Me peaksime olema tänulikud ja me peaksime seda tänu üles näitama ja seda tegema tihti. Amen. Igal võimalusel, kui see vähegi on, olema tänulikud. Teiseks,
respekteeri nende soove. See tähendab, sa nõustud alati nende asjadega, mida nad tahavad ja nende arvamus on, aga see tähendab seda, et sa tingimata ei vastand ennast nendele. Vahest me vastandame ennast kogu aeg kõigele ja püüame olla õiged kohtumõistjad sinna ja teada, mis õige on. Aga teine kord on ka hea lihtsalt, eks minu ema, talle meeldis väga telekat vaadata. Ja eks see paljude inimeste sükkene ajaviide ja lõgastus, mina seda isiklikult ei tee, aga talle meeldis see ja ma olin nagu sellele vastu, et ta nii palju telekat vaatab. Ma ütlesin, loe rohkem raamatut, aga kehva silma nägemine ja mis iganes. Aga ühel hetkel ma mõissin, et viis, kuidas ma saan teda austada, on see, ma läksin ostsin talle suurema teleka. Ja mul on hea meel, et ma tegin seda. Absoluutselt, ma teeks seda igal hetkel uuesti. Mul õnnestus emale osta üks korter ja ma remontisin selle mõne ajaga korda ja viimased viis aastat ema elas otse minu all, minu korteri all. Nii et ma saan iga päev läbi minna ja vaadata, mis süüa on. aga ma viitsin taga aega koos ja see oli tore. Nii et küsi nõu. Tead, see paneb neid hästi tundma, kui sa küsid nõu. Ja usu mind, päris tihti sinu vanemad, kes tegelikult armastavad sind, annavad sulle head nõu. Mitte alati loomulikult, aga kõigis situatsioonides, kõik olukorrad ei ole mitte võimalikult anda nõu nende poolt, aga nemad on elanud juba sinu tulevikus. On need tunded, mis sina täna võitled ja otsused, mida sa püüad teha ja tead valu küsimused, millega sa tegeled. Nemad on täpselt samad asjadega tegelenud. Polnud nime, et vanas testamendis isa otsis oma pojale naise. No juba teadis, milline tuleb otsida. Okei. Palveta nende eest. See on miinimum, mida me saame teha. Ma palvetsin oma ema eest iga päev. Pea iga päev kindlasti, kui mitte iga päev. Ma sõitlesin seda vähki, ma sidusin iga haiguse vaimu ja palvetsin koos temaga, palvetsin tema eest, otsin inimesi, kes palvetavad temaga koos. Ja ma usun, et see lõi ühte lähedust. Ja eriti, kui sa saad veel koos oma vanematega palvetada, see on eriline asi. See on mitte kerge asi teha, sest et elu läheb ruttu, tead, meie silmest läbi, me ei jõua neid asju tavaliselt teha, aga kui sa otsustad, võtame ühe aja palveks koos. Tead, kui palju sa lisad juurde sellist head osadust oma vanematega. Ja veeda nendega aega. Tead, nii laste kui vanemate jaoks armastus nagu hääldatakse AEG, aeg, kui sa veedad aega koos. Lapsed tunnevad armastatuna, kui keegi veedab nendega aega. Mitte, et tuleb kuskil isa ja annab teid 50 eurot, ütleb, et emale, et osta midagi lastele kingituseks. Selle asemel, kui sa annad 5 tundi lastega, see on palju tähtsam aeg antud või palju paremini investeeritud. Ja vanemate jaoks sama asi. See on üks viis, kuidas me saame neid austada. Kui minu ema põdes seda haigust, me käisime umbes, mu ema käis kokku kuskil 50 pluss korda Tartus. Ja mina käisin temaga umbes 35-40 korda sellest. Ja mitte, et ma pidin, ta oleks meil vabalt bussiga minna, ta olukord ei olnud alguses üldsegi nii hull, aga ma tahtsin veeta aega temaga. Ja nii, et see Tartu tee oli meile väga selge ja me arutasime läbi kõik tead olukorrad, kõik maailma probleemid, tead, kuulasime ja rääkisime asjadest. See oli tohutu väärtuslik aeg minu jaoks. Tagasi vaadates veel väärtuslikum. Et ma andsin seda aega, ma ei kahetse, et ma seda tegin. Ja loomulikult ütle oma vanematele, et sa armastad neid. Nüüd seda on eestlastele raske teha. Sellepärast, et mina kasvasin üles, minu ema ei ütle, et kunagi mulle, et armastab mind. Ja isa ma pole kunagi näinud. Me ei ütlenud üksteisele, ma armastan sind. Me käin kambas läbi ja õhtul läheme laiali ja ütlen, ma armastan sind. Mis asja? Mis toimub suga, eks ole? Tähemalt, ma olen mees, sa oled mees, mis armastus me räägime? Meil ei ole mingit armastus meie vaan. Ja ma mäletan, kui ma emale esimest korda, ma tahtsin seda öelda, ma tundsin, ma peaks seda tegema. Nagu paljud mehed, kes on ka abielus, teavad seda, et kui keskmiselt nõud ajast tulnud mees, et sa ütlen oma naisele, et sa armastad teda nüüd ühte äkki, kuidas sa lähed koju, ütled, et ole kallis. Ma armastan sind. Ta mõtled, mis sulle süssel näinud? Mida sa süstid, mees? Eks ole? Et see alguses on esimene asi nagu raske teha. Ja ma mäletan, ma otsustasin, et ma teen selle nende alguses, et ma kirjutan talle sõnumi. Ja ma jõudsin Ameerikas ühel reisul või kuskile ma läksin ja ma saan talle sõnumi, et ma andusin New Yorkis, kõik on hästi, armastusega
sinu poeg. Või lõppu panin, ma armastan sind, ma ehitasin seda natukene. See ei tunnu lihtsalt algusest, tead, kuidas sa lähed plärtsti paned, eks ole? Kus sa ennem olid? Oma armastavate sõnadiga. Mul oli selline prummeldas siin peas kohe. Ma mõtlesin, ma hakkan maikselt pihta. Ja nii see töötas. Ja nõnda, ma ei tea, te olete kindlasti kuulnud lugu ühest abielupaarist, keda kirjutab doktor Ed Cole, et neil oli samamoodi probleem, mees kunagi ei väljendanud oma armastust ja siis ühel koosolekult, käis meeste koosolekult, otsustas, et hakkab oma naise vastu näitama üles austust ja armastust. Ja siis ta otsustas nõnda, et ta esialgu julge seda öelda, et ta kirjutab talle väikse sükse kaardikese, paneb mingi väikse kingituse sinna ja paneb öökapi peale. Ja hommikul ta läks hommikul tööle ära varem, jättis sellega sinna öökapi peale ja see kirjas oli niimoodi, et umbes, et kallis. Ma ei ole seda ammu teinud, ma oleks pidanud seda ammu tegema, aga ma tahan sulle öelda, ma hindan sind. Ma usun, sa oled Jumala kingitus minu jaoks ja ma armastan sind. Ja siis plagavai pani uksest välja ruttu. Aga õhtul tuli tagasi, nad ei rääkinud sellest asjast. Järgmine hommiku jätis väikse teise kingituse nüüd elutuppa. Jällegi väike kaardikene ja niimoodi. Ja siis mõne aja pärast see igapäevaseks ükseks jahipidamiseks naisel hommikul, et kus on see järgmine kingitus, kus on see väike kaard? Kuhu ta nüüd jätis selle elutoas, öökapi peal, köögis kuskil. Ja ühel päeval ta oli võimeline need asju rääkima. Ja ma mõtlen, see oli, kuidas mina alustasin. Ja ma väärtan, kui ma oma emale ütlesin esimest korda, nagu ta oli haiglasse, just ma viisin ta operatsiooni, lähe ütlesin talle, et ema, ma armastan sind. Ja ema kohmetus, ta ei oskab minna küll selle peale, ütles kiitos. Soome keeles just, et suu tänu, eks ole. Ja, ma ema tegeles niimoodi soomlastega, et... Ja see võttis aega. Ma ütlesin talle väga tihti ja ta, noh, ütles lõpuks mina ka ja paljud Eesti mehed on ka, mina ka. Samad sõnad. Aga ütlen need samad sõnad välja. Ma armastan sinu, ütleb naine. Mees ütleb, samad sõnad. See ei ole päris see, eks ole. Aga see, ma püüan sulle näidata, et sa alustad kuskil, sa töötad sellega, kuni see asi saab päris heaks. Ja need asjad on tähtsad. Inimesed vajavad seda. Sinu vanemad vajavad seda kuulda. Amen. Ja ära luba neil minna hauda ilma selleta, et sa annaksid teada neile, et sa armastad teid. Kui sa julgesed alguse öelda, kirjuta kaardi peale, saada sõnum neile, alusta sellest. Ja usu mind, sa ehitad midagi väga-väga imelist ja väga head oma vanematega neid austades. Aega on läinud, ma ei jõuagi kaugemale. Meie vanemate austamine on tähtis. Respekt nende vastu on nii oluline. Mike Murdock ütleb niimoodi, et austus on uks sissepääsuks. Et kui sa oskad austada, kui sa oskad teatud viisil käituda, siis sul avanevad uksed teatud kohtadesse. Ma mäletan seda, kui ma läksin Ameerikasse ja mul oli võimalus doktor Ed Cole'iga reisida. Mõned teist teavad seda, ma 4 kuud olin taga Ühendriikides ja olin teda assisteerimas. Ja ma mäletan alguses, kui ma siis taga veetsin seal aega koos ja tegin asju, siis ühel päeval keegi kutsus mind kõrvale. Ütles mulle niimoodi, et Janno, sa ei kutsu doktor Ed Cole'i Ed. Edwin oli tema ees nimi lühidalt Ed. Et ta ei ole sulle Ed. Ta on sinu jaoks doktor Cole. Ma sõin, oho, see on uus ilmutus minu jaoks. Sest siin ma olin arjunud, mis, noh, sina oled sina ja mina olen mina ja mis meil siin vaja doktoreid ja tead, muid tähtsad tiitlid ette panna. Aga ma mõissin, et inimene väärib austust. Ta on selle välja teeninud. See on minu otsus igasuguses situatsioonis ja suhtes, milles ma olen, kindlaks teha, millise positsiooni mina pean võtma ja austada teist inimest vastavalt sellele. Amen. Suure mehe vastutus, nagu tema oli ja on, oli austada mind, kes ma olin lihtsalt tavaline tegelane ja kuulataja. Ja see oli, mida tema tegi hästi. Nii et me mõlemad saame austatud. Nii et see ei tähenda, et kui keegi on nagu tähtis inimene, ja kuskil maal elus jõudnud ja Jumal on annud talle erilise, ma ei tea, positsiooni ja armu ja võidmise. See mees oskas austada teisi inimesi. Inimesed tulid tema ümber, sest ta oskas neid austada.
aga sinu tulevik on määratud sellega, keda sa oled valinud austada. Ja tegelikult sa tead isiku saatust ja isiku elu läbi selle, keda ta austab. Näita mulle, keda sa austad, ma ütlen sulle, mis suunas sõlu liigub. See ma ei pea siin 10 aastat tundma õppima. Ma lihtsalt vaatan seda, keda sa austad. Kes on need inimesed, keda sa austad? Ja võidmine ja teenistus, mis su elu muudab ja kujundab, on võidmine, mida sa oled otsustanud austada. Jeesus oma kodukohas ei saanud teha suuri imesid, sest ta ütles, et profet on ilma austuseta oma kodukohas. Teda ei austatud. Nüüd me muidugi räägime, et temasse ei usutud ja see on kõige, aga sõnad, mida täpselt Jeesus ise kasutab, on see, et puudus respekt, puudus austus tema vastu. Ja sellepärast ka, kui me oleme Jumala kojas, Jumal väärib erilist austust. Kui me tahame, et Jumala vägi meie jaoks tegutseks, siis me peame teda austama, tema sõna austama. Kui me pilkame, ma ei tea, tervendusteenistuse kandjat, mõnda mees, kellel on vägev tervendusteenistus, siis ära arva, et see tervendusvõidmine sinu elu puudutab. Sest ainukene võidmine, mis sind teenib, mis sind puudutab, on võidmine, mida sa austad. Kui sa austad seda, sa hakkab voolama sinu ajaks. Inimesed, kes on sattunud minu lähedale ja meil on tekinud, ma näen, et meil on üks austus selle teenistuse ja respekt selle võidmise vastu, see võidmine alati hakkab voolama nende jaoks. Ma usun, sa oled kogenud täpselt sama asja. Kui inimene tuleb ja respekteerib, austus paneb midagi liikuma. Tema kodukohas Jeesust ei austatud ja vägi ei vabanenud. Sellepärast austus on nii tähtis meie enda jaoks. Päeva lõpuks on see oluline meile. Nüüd ma tahan su käest lihtsalt küsida, et keda sa saaksid ja mis viisil austada, et rakendada seda austuse printsiipi oma elus. Täna emadepäev, ma arvan, üks hea viis on oma ema ja loomulikult ka oma isa selles võtmes, et ta on sinu lapsevanem, austada. Ja võibolla sinu ülemus, võibolla sinu inimes, kes sind teenivad. Ma mõtlen kas või ka koguduse peale. Vahest me võtame ise enesest mõistetavalt, et meil on inimesed, kes on seal soundis, kes koristavad siin, kes kohvikud üles seavad, kes pingid paika seavad, kes ülistavad. Aga miks mitte võtta aega ja minna pärast nende juurde öelda, et ma hinnan seda, mis sa teed. Ma hinnan seda, et sa oled olemas. Ma hinnan seda, et sa oled ustavalt siin ülistamas, ma saan tulla võtta kohvi, ma saan tulla tead, jätama nõud sinna, jalutada siit minema, keegi hoolitseb selle eest. Ma hinnan seda. Ja kui me seda tänu väljendame, me väljendame austust. Ja kust mujal pihta hakata sellega, kui siin koguduse kojas? Me ei saa oodata seda sealt maailmast, kui me siin seda ei praktiseeri. See koht siin peaks hakkama mõjutama seda osa seal väljapool. Nii et teeme midagi erilist siin. Ja et kui sinu laste eest kantakse hästi olt pühapäev koolis, võibolla su lapsed juba piisavalt suured, nad kunagi käisid, mine selle inimese juurde, kes panustas sinu lastest süda, ma tänan sind, ma hinnan seda, sa oled võtnud aega ja panustanud minu lastesse. Võibolla sinu noored käisid siin ja Janose grupis praegu või kus iganes. Mõtle nende peale, kes on panustanud sinu ellu ja näita nende vastu üles austust. Amen. Ja usu mind, see käivitab midagi head sinu sees. See käivitab midagi head kogu meie suhetes ja koguduses tervikuna ja aitab meil tegelikult hoopis paremini meie elus liikuda sinna paiku, kuhu Jumal on meid planeerinud. Austus avab uksi. Nii et tänane päev, emadepäev, üks eriline päev, kus me saame austada oma emasid, aga mitte on nüüd sellel päeval, sest me austame. See tänane päev on lihtsalt eeskuju selleks, kuidas iga päev tuleks käituda. Amen. Kuidas tuleks emasid austada. Amen. Mina õppisin oma ema austama. Oli aeg, kus ma käitusin sellise viisil, kus ma usun, mu ema tundis väga palju häbi minu pärast ja mõtles, et tead, löönda maha ja teen teisesuguse valmis nagu tema. Okei, võibolla päris nii mõtlen, aga lähedale sellele, ma kujutan ette, ma ei hakka sulle kirjeldama, millised asju ma olen teinud, et südame valu valmistada oma emale. Aga ma õppisin aja jooksul oma ema austama. Kui mu ema lahkus igaviku umbes aastaga tagasi, see emadepäev oli tema viimane ja nädal hiljem ta lahkus igaviku, meie suhted olid väga-väga lähedased.
ja me olime tõesti väga lähedane üksus. Ja see ei juhtunud lihtsalt niisama. Ma austasin teda, ma armastasin teda, ma panustasin temasse, tema panustas minusse. Ja meil on selles mõttes mul on nagu tohutult hea tunne südames, et kõik sai tehtud, kõik sai öeldud, mis vaja. Ja mul on sugu tunne, et ta ei olegi nagu lahkunud. ja kuigi loomulikult see meenutab mulle aasta tagused aegu ja see on kõige lihtsam aeg minu jaoks. Aga täna me saame austust avaldada inimestele, kes meie elus on. Ja praktiseeri seda printsiipi ja vaata, kuidas see printsiip aitab sinu elu kujundada ja kasvada ja muutuda paremaks. Amen. Tõusime kõik koos püsti ülistus. Kõik, ma palun, et ta tuleks. Ja meil on siin mitmed, kes ütlevad, et nad vaatavad siin Soomest. 2-3 inimest vaatavad Soomest meid. Meie teenistust praegu. Tänu Jumalale. Ma tahaksin palvetada ühe lühikse palve ja siis ma tahaksin tegelikult ka kutsuda inimesi siia palvele ja palvetama. Ma usun, et me kõik vajame julgustust ja me vajame võibolla profetliku palvet, toetust. Ma usun, et Jumal kasutab meid kõiki, et üksteist julgustada. Ei noord, me õppisime seda, kas pole nii. Aga issand, me täname sind oma vanemate eest, keda sa kasutasid, et tuua meid sellesse ilma. Issand, me täname sind oma ema isa eest. Me austame neid. Süsid austama isa ema, et su käsi hästi käiks, et sa kaua elaksid siin maa peal. Issand, sa ütlesid, et see on käsk, mis tähendab seda, et see tule loomulikult, see austamine. Me peame seda otsustama teha. Sa ei oleks midagi käskid, mis tuleb nii kui nii igal ühel loomulikult. Esimese asjana. Issand, aga me tahame austada ka oma ülemusi, autoriteete. Sõtsid, kus on iganes ülemus, sealt on see Jumalast. Alluge kõigil inimestel seatud korrale Jumala kartuse tõttu oma südames. Südametunnistuse pärast. Issand, me tahame õppida käima austuses, mis puudutab issand sind, mis puudutab sinu sõna, mis puudutab autoriteete, vaikki autoriteete, mis puudutab vanemaid ja nii edasi, nii edasi. Me tahame käia austuses. Issand, õpeta meid. Sellepärast, et kui austus põhjustas Jumala väe voolamise, ja seal, kus ei olnud seda austust, see kraan läks kinni. Issand, siin me tahame, et see kraan oleks avatud meie jaoks kogu aeg. Me tahame õppida nendelt, kes on läinud meie eel ja kes on targemad ja kes on jõudnud paikadesse, kuhu me pürgime. Me tahame õppida nendelt alandada ennast. Issand, me tahame austada inimesi enda ümber. Sa oled igale inimesele annud midagi unikaalset. Mingid annid, mingid tugevused, mingid omadused. Isand, kui me fokusseeriksime ennast negatiivselt lastada, siis me need kindlasti ka leiaksime, aga see ei ole meie ülesanne. Me tahame austada selle eest, mida sa oled nendale annud unikaalset. Isand, me täname sind üksteise eest selles koguduses. Me täname sind ka, et keerulisest aegadest läbileinuna sina hoiad meid tugevana, et rõõmustus, Isand, sinust on meie tugevus. Isand, me tahame üksteist õnnistada. Me tahame õnnistada oma vanemaid. Me tahame õnnistada ja austada oma eelkäinud ka vanemad põlgunda meie seas, kes on panustanud, ehitanud, hoidnud õlal, kannud nagu sambad ka seda koguduse tööd ja tegevust. Me tahame austada neid, kes väärivad austust, nagu ütles apostel Paulus, makske, kes vajavad, kellele tuleb maksu maksta, kellele tolli, austus, kellele austust. Issand, me tahame seda teha. Me tahame olla austav rahvas. Respekteeriv rahvast. Issand, me täname sind, et sinu vägi voolab meie jaoks läbi selle austuse. Austuse printsiibi rakendamise meie elus. Me tahame austust avaldada nende inimeste vastu, kes me koguduses tööd teevad. Mitte ainult korra aastas töö tegite tänu õhtul, aga me tahame ikka neile, et me hindame nende osa, kes kõik panustavad selles paigas. Issand, tänu sulle. Tänu sulle kõigi inimeste eest. Tänu sulle kõigi abiliste eest. Kõigi ustavate eest. Toetajate eest.
Issand, ja kui meil on keerulised ajad, siis teine kord piisab, et keegi lihtsalt olemas, keegi meie lähedal, keegi meie kõrval, me tunnetame teise inimese olemasolu ja see julgustab meid, see annab meile tuge. Issand, ja kui palju enam veel kui meest palvetakse, me tahame austada neid, kes meid on kannud palve kätel, kes on uskunud meisse, kes on julgustanud meid. Halleluja, me tahame austada neid inimesi. Issand, las olla üks austuse õppimise päev. Jeesus. Jeesus, mõni inimene ei vaja mitte suurt summat või me pea viima emale isale suurt summat raha, et need austada. Aga kui me veedame nendega mõned tunnid aega, see on tohutu austus nende silmis. Me tahame neid teha rõõmsaks. Issand, aita meil olla sellised pojad ja tütred ja aita meil olla selline kogudus, kes käib austuses ja me oskame austada teisi. Kus me seda veel õpime, õppida peame, Issand, õpeta meid.